Uze Awudunyiswe Nkosi, awudunyiswe. Uze kuze uze Haleluya, haleluya. Singamshayela uNkulunkulu izandla. Haleluya. Siyolanda, ngicela usifundele Daniel chapter number 3, sicalele kuverses number 14, 15, 16, wehle nayo nje. Ya, ungaqala ku-14. Funda uDaniyeli chapter 3. Isihloko sithi isithando somlilo ovuthayo. Verse 14. UNebukadnesari wathatha wathi kuwo, "Kungamabomu yini, Shadraki, Mishaki noAbednego, ningakhonzi uNkulunkulu wami, ningakhuleki esithombeni segolide engisimisileyo na? Manje uma nilungele ukuba ngesikhathi enizwa ngaso ukukhala kwecilongo, negenxe, nehabhu, nomqangala, nogubhu, negemfe, nazo zonke izinhlobo zokubethwa, niwe phansi nikhuleke esithombeni engisenzileyo, kuhle. Kepha uma ningakhuleki, niyakuphonswa ngasona leso sikhathi phakathi kwesithando somlilo ovuthayo. Ngumuphi lowo nkulunkulu oyakunikhulula ezandleni zami na?" OShadraki noMishaki noAbednego baphendula bathi enkosini Nebukadnesari, "Thina asidingi ukukuphendula kule ndaba. Uma kunganjalo, uNkulunkulu wethu esimkhonzayo unamandla okusikhulula esithandweni somlilo ovuthayo. Yebo, uyakusikhulula esandleni sakho, Nkosi. Kepha noma kungenjalo, makwazeke kuwe, Nkosi, ukuthi asiyikukhonza onkulunkulu bakho, ngeke sakhuleka esithombeni segolide osimisileyo." Thank you, Sisi Yolanda. Inkosi ibusise ukufundwa kwezwi layo. Amen. Izwi lakaNkulunkulu lasifunda khona sithola amadoda kaNkulunkulu. Amen. Amathathu. Amen. When you read the book of Daniel, uma uyiqala ekuqaleni, sithola inkosi ethile ephethe ngaleso sikhathi up until kufinyelele unkosi iNebuchadnezzar, inkosi ifike in that land. Mayibonge inkosi. Sithola ke amadoda kaNkulunkulu, abafanyana nje abancane. Mayibonge inkosi. Lithi izwi likaNkulunkulu amagama abo, uma uyifunda from the beginning yencwadi kaDaniel, lithi kwangasiwona lamagama esiwaziyo. Mayibonge inkosi. OkungoMishek, uDaniel, mayibonge inkosi, noAbednego. Mayibonge inkosi. Izwi likaNkulunkulu lithi kwakuDaniel, uHananiya, uMishayeli and Azariah. Ngithi bazalwane, so lithi izwi likaNkulunkulu lamadoda laba bafanyana bazithola basezweni elithile, endaweni yokuthunjwa, amen, eBabylon. Mayibonge inkosi. Sithola abafanyana abancane bayathabathwa, bayobekwa, mayibonge inkosi, ukuthi ke babe zigqila zakuleyo ndawo. Mayibonge inkosi. Lithi izwi likaNkulunkulu laba bafana ke, phakathi kwabafana babekhona laba kwaba abafana bayi4 who were chosen. Mayibonge inkosi, ngenxa ke yokukhalipha kwabo. Mayibonge inkosi. Lithi izwi likaNkulunkulu la sifunda khona, lithi ke uNebuchadnezzar inkosi wazenzela. Isithombe esibaziweyo, mayibonga inkosi. Lithi isithombe sekasenzile, washo ukuthi ke sekuzoba nemigomo ethile sesizokhothama kulesi sithombe ngesikhathi esithile, mayibonga inkosi. Lithi izwi likaNkuluNkulu samiswa isithombe segolide phakathi kwesizwe esididekileyo. Sithola abafanyana nje abancane kodwa abamesabayo uNkulunkulu, abanasimo sokumesaba uNkulunkulu, bayamesaba uNkulunkulu, ngoba kunabantu abanesimo sokumesaba uNkulunkulu. Uma babuka ubabona ngathi bayamesaba uNkulunkulu, kube nabantu abesaba uNkulunkulu. Lo munye unesimo sokumesaba uNkulunkulu, uma umbheka isimo sakhe sithi uyamesaba uNkulunkulu, kube khona saba ngoba emsaba ngempela, mayibonga inkosi. Lithi izwi likaNkulunkulu laba bafana babekhonza uNkulunkulu ophilayo, mayibonga inkosi. Lithi izwi likaNkulunkulu sithe sesimisiwe isithombe, announce ukuthi ke ngesikhathi nizwa lemisindo ake bese yilowo nalowo lapho ekhona bese ke ushiya konke akwenzayo bese uyaguqa phambi kwalesithombe, mayibonga inkosi. Lithi izwi likaNkulunkulu laba bafana, they did not oppose instruction that was given, hallelujah, to the whole nation, ngoba umuntu kaNkulunkulu umuntu weorder, mayibonga inkosi. Iorder kaNkulunkulu ibalulekile, bangcwele, mayibonga inkosi. So lithi izwi, yes, they knew ukuthi we are not going to do it, mayibonga inkosi, but they did not oppose the king immediately, mayibonga inkosi. Balalela, mayibonga inkosi, kodwa einhlizweni zabo bazitshela ukuthi le khulunywa la yilesingeke siyenze thina, mayibonga inkosi. Lithi izwi likaNkulunkulu ngoba babekhethiwe, babekwa ezikhundleni ezithe ukuthi thuthu kulaba bakhona, mayibonga inkosi. In the foreign land bafika bathola umusa ngenxa yokuhlakanipha kwabo. Lithi izwi likaNkulunkulu uma sekwenzeka sewuqala umsindo, sowukhala isizwe sonke sihlangahlangene, mayibonga inkosi. Lithi izwi likaNkulunkulu uDaniel, Meshach, Shadrach and Abednego batholakala bengenzi lokho inkosi ethe mabakwenze, mayibonga inkosi. Lithi izwi likaNkulunkulu bathabathwa, mayibonga inkosi, bahamba bababonile, bayotshela inkosi uNebuchadnezzar, bathi buka labafana obabekile phezu kwethu, they are not even obeying i-instruction wena oyishilo. Lithi izwi likaNkulunkulu sebefikile, mayibonga inkosi. Lithi bahamba, wathi babizeni nibalethe la, mayibonga inkosi. Lithi uma bebabiza bebathathu bayasondela phambi kwakhe, mayibonga inkosi. Uyabuza ukuthi amabomu na, Meshach, Shadrach and Abednego, ukuthi ngikhipha umyalo bese nina nenzokwenu. Bathi ah nkosi, asinako ukuyiphendula le oyikhulumayo, mayibonga inkosi, le oyishoyo we are not going to answer, ngoba impendulo asinayo, ngoba ibalulekile into yokuthi ungaphenduli noma ngabe kuphi la kungafuneka impendulo, wena uyaphendula, uhamba ubatshela ukuthi uNkulunkulu wami unamandla, uyaphila. Wait for the time, hallelujah, isikhathi esifanele. Bathi uma bephendula abafana bathi inkosi, asinakuyiphendula le, ingaphezu kwamandla ethu, iphezu kwe-authority yethu, ngoba lento yenzayo wena awuyenzeli thina. You, hallelujah, we are starting a fight between you and God, mayibonga inkosi. Le ayisifaki thina. Yes, ungabona ngathi kodwa ayikho ngathi, mayibonga inkosi. Bayamtshela ukuthi oh nkosi, lokho kushoyo asinako ukuphendula, mayibonga inkosi. Thi inkosi, nenziwa yini? To disrespect me ngalezinga enenze ngalo. Mayibonge inkosi ukuba kwakomunye wayobatshela ukuthi nginenzele nomusa wokuthi nginiphe ikhundla. You guys were not deserving. Kahle kahle nifanele ukuthi ngabe nile nganithatha nganisondeza nganibeka khona la ebukhosini. Mayibongwe inkosi. Lithi izwi likaNkuluNkulu uthi uma ikhuluma nabo bayaphendula abafana bathi ayikho into esingayiphendula kulokhu okushoyo Nkosi. Mayibonga inkosi. Lithi izwi likaNkuluNkulu waba nokwata phakathi kwakhe wathi niyazi na ukuthi njengoba ningakwenzanga lokho umuntu ongakwenzanga lokho uyawuthabathwa afakwe esithandweni somlilo. Mayibonga inkosi. Ophinda phindi uyabakhumbuza, not to say they did not know ukuthi lento ayishoyo uyishilo vele. Hallelujah. They took a decision phakathi kwesimo, mayibonga inkosi, esiphikisana nabo ukuthi ngempela ngempela are we going to fail uNkulunkulu, siwafeyila amazulu phakathi kwesizwe saseBhabhilone, ngoba into yethu ithi naphakathi, mayibonga inkosi, kwesizwe saseBhabhilone he remains God, he remains faithful noma ngabe kushisa kangakanani phakathi eBhabhilone. Masilimele iqiniso esizweni lapho bethengisa khona ngeqiniso. But we will not compromise. Siyala ukuthi sehle kulezinga esikulo size ezingeni lakho, but we will not compromise. Hallelujah. Asehli la sikhona, wena ufuna ukusathula lapho sikhona, but we are not coming down. Bahlala yababuza ukuthi niyazi ukuthi nizofa nina. Mayibonge inkosi, mayibonge inkosi. Ubatshela the way uNkulunkulu wenu angeke abe namandla okunikhulula esandleni sami lapho wenza khona iphutha elikhulu Nebuchadnezzari ukuthi akhulume ngesandla sakhe phezu kwabantwana bakaNkuluNkulu. Uthi niyamazi na uNkulunkulu wenu ukuthi akayikuba namandla wokunaphula esithandweni somlilo nasesandleni sami? Haleluya. Ngifuna sibheke isandla senkosi uNebuchadnezzari. Mayibongwe inkosi. Lithi izwi likaNkuluNkulu ukhuluma nabantwana bakwaNkuluNkulu ubatshela ngesandla sakhe. Ngizothi mina kunesandla esingaphezu kwezandla ezikhona emhlabeni, okuyisandla sikaNkuluNkulu owenzile izulu nomhlaba. Kunesandla esingaphezu kwaseyinyanga, kunesandla sikaNkuluNkulu. Nebuchadnezzar ukhuluma ngesandla esincane, uthi uzoba namandla na wokunaphula esandleni sami? Haleluya. Lithi izwi likaNkuluNkulu abafana bambuka nje uNebuchadnezzari bathi asiyazi lo ukhuluma ngayo, kungenzeka ke mhlambe angakhona ukusaphula esandleni sakho, but he remains God. Kuyokwazeka that if we die today sifele yena, ngoba isikhathi esikuso sifuna abantu benkani abathi uma siyafa masifele yena, but we will not be silent. Haleluya. Ayifuni isizini esikuyo abantu abathulile. Lithi izwi likaNkuluNkulu uNebuchadnezzar inkosi uma khuluma nalabafana bamtshela ukuthi kungenzeka angasikhiphi angasikhulula esandleni sakho, but lokho akumjiki ukuthi abe uNkulunkulu. Haleluya. Ngizosho kuwe ukuthi kungenzeka angakhiphi esimeni sakho, kodwa lokho akumjiki ukuthi abe uNkulunkulu. Haleluya. Phakathi kwesimo he remains God, he remains faithful. Uma kunento eyanyakazisa uNkulunkulu esezulwini ukuthi athe hle ezwe labafana bekhuluma into enamandla kanje, wathi nanoma izinto ngiyazenza noma ngabe bengathula, kodwa manje I need to act and act fast. Haleluya. Lithi izwi likaNkuluNkulu, uNkulunkulu esezulwini lithi wakwata uNebuchadnezzar, waba nentukuthelo ephindaphindiwe, nokuthi nje labafana bamile phambi kwakhe abamncengi, bayamtshela ukuthi nanoma singafa ke esithandweni somlilo, kodwa kujiki ukuthi unguNkulunkulu, sizoqhubeka kuyosala kwazeka noma sifile ukuthi babekhona abema phambi kwenkosi uNebuchadnezzar baba yinsana. Haleluya. UNkulunkulu wethu akasasebenzi ngenamba, uzifunela insali kulesizini, asafuna abaningi, funa leyo few ezokwenza lokhu yena akufunayo. Ayibonge inkosi. uNkulunkulu akasafuna abaningi, funa laba abayi-few abathi inkosi sikhona. We avail ourselves even in this time, sithi sizothwala umnqamlezo noma bekuphika besho kunye, thina siyakwazi, sikubonile. Haleluya. Funa lapho nje few ezosala ethi noma singahamba makwazeke, akwazeke ukuthi ukhona uNkulunkulu okumele akhonzwe, but he may not deliver us from your hand, kodwa kujike ukuthi unamandla. Sothi masingawaphiki amandla kaNkulunkulu naphakathi kwesimo, masingawaphiki amandla kaNkulunkulu phakathi kwesimo, wavuma amandla. Simo sithi awunako, uthi he is a provider. Ugula, uthi uyapholisa, unguNkulunkulu opholisayo. Bamangala ukuthi upholise kanjani, angakubonelela, uthi unguNkulunkulu obonelelayo. Bathi bekubheka isimo ngathi sifuna ukuqeda, uthi unguNkulunkulu ofohlayo njengokufohla kwamanzi amaningi. Bathi bayakubuka, bathi ukhuluma kanjani, ukhuluma kanjani lo? Uthi uyabonelela kodwa uhleze egqoka iroge eliyi-one. Uthi uyabonelela nanoma ngangakuniki, but he remains God, he seated on the throne. People who will not compromise ngenxa yesimo, uthengise ngobuzibulo bakho ngenxa yendlala yesikhashana, uthengise ngobuzibulo. AboMishek and Abednego, they had a right yokuthi bamphendukele uNkulunkulu, isimo sabo sasithi vele, but they stood on their faith. Bathi noma kunje, he remains God, noma ngabe akasindisi, kodwa kuyokwazeka ukuthi kunabantu abafa nanoma kunje. Are you willing now? Sebenzi ongasawutholanga, are you willing to stand on your confession? Mayibonga inkosi. Haleluya. Ungasaphiliswanga, uma uthi uyaphilisa lo Jesu, are you able now, even in this time, to stand on your confession? Uthi Jesu, Jesu sesenguwe izolo, sesenguwena namhlanje. Bema abafana, lithi wathukuthela, wabiza isebenzi zakho, wathi wozani nizobasa lo mlilo niwuphindaphinde ngoba laba bayadelela. Lithi umlilo wawushisa ngisho usondela, wawuhanguka umlilo. uNkulunkulu wathi I will show him, uzombonisa, zomkhomba Nebuchadnezzar. Mayibonga inkosi. Lithi izwi likaNkulunkulu bawathatha amadoda kaNkulunkulu. Mayibonga inkosi. Lithi babathatha laba, izwi likaNkulunkulu, wafa bona, bafa bebulawa ukushisa kwesithando somlilo esingazange sababulala boMisheke. Bama bamela iqiniso. Siba ingakhi esingathi singalimela iqiniso noma libaba ulibona ukuthi leli lingixabanisa nomndeni wami, leli lingikhiphe ebantwini engiright nabo. Singakhi abathi Nkosi, I will stand, I will stand for your truth, I will stand for the gospel. Ithi bema awukuthi base befike kwipoint yokuthi masifile sifile, futhi babe ngiyacabanga ukuthi babe babazi ukuthi uNkulunkulu wabo unamandla, kodwa phakathi kwabo ireality yayithi niyafa nina, kuphelile ngani. Ngicabanga mababheka bomama, mama, babayi, baba, kanjalo kanjalo, ireality yayithi niyafa, kuphelile, kodwa enhliziyweni zabo bayibonga iNkosi. Inhliziyo yabo yayithi kuhle mangifa ngifela kuwe Nkosi, mangifa ngifela kuwe, it is well. Bayibonga iNkosi, bema bamele inyaniso isikhathi esibi. Cabanga ukuthi isikhathi esikuso lesi lapho iqiniso kunzima ukuthi ungalisho. Mayibonga iNkosi, mayibonga iNkosi. Uthi umhlabelela abanye baqala kule ndlela bathole umcebo, abanye bahluleka ngoba siqale sibaningi, sibaningi saqala kule ndlela, kodwa makuloko kukhuphuka kuthi abanye bahluleka, kodwa uthi bayincosane. uNkulunkulu sekazifunela leya ncosane abayobekezela, abathi Jesu ngiyobekezela, ngiyobekezela, sabekezeleli uma ngikutholile engikufisayo, it is a bonus to me. Ayibonge iNkosi. Uthi bayincosane abayobekezela. Uthi kodwa mina Jesu ngiyobekezela. Ngiyobekezela kumnandi, bekezele kukubi. Ngiyobekezela. Ngoba indlela esikuyo ifuna ababekezelayo. Hayi aba wena uma usangala awukaqali le ndlela. Usangala awukaqali. Awukaqali mntana sekhaya. Sasenenhliziyo yokugive up, inhliziyo yani, inhliziyo yani. Awukaqali. Usamile wena. Kodwa abaqalile bahamba banenhliziyo yokubekezela. Bathi nakuba meva ngwanyathela angiwanaki. Mayibonge inkosi. Baba nenhliziyo yokubekezela ukuthi ngizosithwala isiphambano, kushisa kubanda, kodwa ngizosithwala, ngizome ezimisweni zami, ngoba izwi lesikhathi lifika lihlaba inhliziyo yakho. Waba nezibhambathiso wena nezifungo wazenza kuNkulunkulu, awukaqali nesiwani. Waba nezibhambathiso wena, wathi yabona uNkulunkulu, uma ngisuka la ngiyobatshela. Bayingakho sabatshela, wathi ngiyobatshela ukuthi uyaphila wena uyakhulula. Kunzima nokuthi ungabafakazela ukuthi lingibona nje nginje, it's because of his grace. Mangahlala phansi nginivulele ukuthi ngisukaphi ngibuyaphi, kodwa ngisamile. Bathi usakholwa, ngisakholwa. Manje sihlangana nabo namhlanje, bathi ayishem waqala umncane, hawu nkosi yami usayibambi, sayibambi, sakholwa. Vele sasingamkhonzeli ukuthi uNkulunkulu uzosinika u1 no2 no3, sasize kuye ngoba sasithanda yena. Phela iyakhawunta nokuthi weza kuye ngoba uva bathi zani zani uyakhulula, uyakhulula, nayo imisebenzi nayo thina seza kuye ngoba sasimthanda. Izwi lahlaba inhliziyo, sasondela saze sasivuma izono ngenxa yezwi elakhoboza inhliziyo. Wayiva ukuthi lento engiyizwa la ayifani nenye, sasondela, sasondela, sasingalethwanga izinto, ngoba namanje ukube kahle kahle ngabasekho, ngabasekho, ngabasekho. Ngitshela umvangeli ngithi ivangeli esikulo linzima, li-critical bazalwane. Uthi uma ufika uzoshumayela babheke ukuthi uhlikaphi. Ngithi ngabe sesaliyeka, ngabe sesashiya phansi yonke le. Bakhohlwa uJesu lo oza naye. Babheka ukuthi uhlikaphi, hayi basimlanda simthole lapha e-bus stop. Seshem uyalahleka samhlangabeza e-bus stop. Kanti balahlekelwa yinto oza nayo. Ngoba ngempela uJesu azange athi uma niza kimi nazi imoto naku ini. Uthi uJesu thabatha isiphambano wenze njani? Okunye uShilusi isikhosi wathi seek ye, angisho manje, bese masesimtholile the all shall be added. Mhlambe wena uhlangana nami ku-process, I'm still seeking. Uyabona, uhlangana nami ku-process, ngimisi locally kanti I'm still seeking, seeking. Angithi bazalwane, uhlangana nami ungithatha manje kanti ngisamfuna uThixo emfihlweni yakhe, ngisafunana naye. Wena uhlangana nami ngisahamba uthi mara lo Jesu amshumayelayo akafani, kanti I'm still seeking. Yabona, it shall be added. Ziyeza, hayi ngoba zizi ziyeza. Wena inkinga yakho, you want the end product, kanti lesikhathi sikubalela sithi ngaqala shumayela ngangihamba ngeenyawo nginethwa zimvula. Uyoqoqa ngani wena? Ngoba kunesigaba somunye amayisho athi bajaja namakhaya esihlala kuwo, ithi khohlwa, khohlwa ikhaya, phuma kulo usisi Nosipho, wena thatha uJesu engikunika yena, because ubheka nje kanti into zakho wena zikimi. Wena ubhizi ubheka ukuthi uhamba ngelokhali, uhamba ngeenyawo. You are missing, you're missing your deliverance. Haleluya, haleluya. Nizothi yima umele inyaniso, yima umele inyaniso, ungathengisi ngevangeli. Sinabo bangale baye ngoba basuke bafuna ukujaha iprocess. Ajaha iprocess kaNkulunkulu. Isikhathi sikaNkulunkulu asifani nesethu. Ujaha uNkulunkulu. Ubani wayazi ukuthi labafana uma bengena esithandweni somlilo kuyosindiswa indawo yonke yaseBhabhiloni? Bani wayazi? Kwaguqa ngisho inkosi yathi hayi impela uNkulunkulu walabantu uyaphila. If ngempela nithi yibo lapha, lithi wabone kude wathi hayi manje azange kanti laphayana esithandweni somlilo siphonsela abafana abathathu. Bathi kwenze njani inkosi? Wathi ikhona into engiyibonayo, ikhona into engiyibonayo. Cabanga ukuthi nabo babethukile phakathi esithandweni somlilo. What is happening? Hayibo, Abednego nawe usasenjalo. Hayi nami siyaphila, asifanga, siyaphila, asifanga. Athi ayoncinza, uncinze, athi ubonile bebasiphonsa bafile, athi asifanga, siyaphila, siyaphila. Haleluya. Hayi inhlupho basingakwenzi wena ukuthi usuke kuNkulunkulu. Ungasuswa inhlupheko, ungasuswa ukuthi abantu abakufuni. Hlala kuJesu, hlala bengakufuni, uhlale usho uthi unendaba nami, unendaba nana. Yesu unendaba, bekuleyula bekutheka, usho ukuthi anginandaba. Sihleli ngoba ngiyamthanda. Sihleli ngoba siyamthanda. Sihleli ngoba siyamthanda. Ngelinye ilanga usigqokela ibhayoloji, bathi mabayibheka bathi hayi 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 she. Sihleli ngoba siyamthanda. Sihlaliswa ngenye into. Sihleli ngoba siyamthanda. Bona uthando lukaJesu. One ignites your heart okwangempela, uve imfudumalo yabo. Khona lokho ukuthi siyathandaza ukuthi, "I love you, Lord, I love you." Angisho lelo, ngisho lelo ukuthi uve imfudumalo kaNkulunkulu, uthi mawuthi, "Lord, I love you," uve ukuthi lisuka from within, ukuthi hayi man, khona lento eshisayo enhlizweni yami. Uthi mawuthi Jesu, angisho leyo ukuthi si Jesu siyakuthanda, Jesu siyakuthanda, le yakho uyi-one sisikhosi usekamereni, uva ukuthi yo, yabona engehlela mangizwa uthando lwakhe, ngiluzwa lufudumeza inhliziyo yami. Uthi mawuthi, "Lord, I love you," uva ukuthi kusuka emthombeni ogobhozayo, because up until you feel the love of God, uzobanikana abantu. Kumele uthando lukaNkulunkulu lukuhle, uthi ngidliwe uthando lukaNkulunkulu. Bayibonge inkosi. Uzobaphana abantu uma uthando lungekho kuwe. Kumele lukudle uthando lukaNkulunkulu. Bayibonge inkosi. Lukudle uthando lukaNkulunkulu futhi yabona manje ngiphelile, ngidliwa nje uthando lukaNkulunkulu. Ayibonge inkosi. Uthi wazi ukuthi bathini ngawe, uthi mawuvesa bonani njani? Hawu, bathi hawu sisi uright. Angi right, ni right nina. Bacabanga ukuthi uzokwata, uzobabuza ukuthi manje njengoba bebathi nina nithi, uvele uthi angi right man, siyabonga, ayi kuhle kumnandi, bakubona uhleka. Wazi kahle ukuthi sometimes uma ungena uva ukuthi la bekhulunywa ngami. Ungene nje ube right futhi ngathi awuzwanga nix akwenza lapho uthando lukaNkulunkulu selukongamile. Lapho songanye uthando sisikhosi, noma uthi uyafuna ukuthi into engaphakathi kuwe iqubuke, ayisaqhubuki ngothando nje kuphela. Abednego, Meshach, Shadrach and Abednego bamthanda uNkulunkulu, baqhutshwa kumthanda, bayimele inyaniso ngenxa yani? Yokumthanda. Asimjikele uNkulunkulu, akajikelwa ngenxa yenhlupheko. Ngizomqinisa isibindi in this season, ngizothi masimeni, ngizothi masiqhubekeni, masiqhubekeni. Sho njalo mhlawumbe ukuthi masiqhubekeni, masiqhubekeni, sekuseduze la siyakhona. And njengoba sekuseduze so usathana kahlelanga. Mayibonga inkosi. Sathana kahlelanga naye, uyasiphungula, is trying to reduce the number, questioning our faith. That's why uJesu uthi ingabe mangibuya, akathi ingabe ngiyonithola nisathandaza, uthi ingabe ngiyokuthola ukukholwa, ngoba uJesu wayazi ukuthi ikhathi ezinje zizosifikela lapho khona uthi uphethe R100, ithenge nje impuphu encane iphele. Wayazi ukuthi le khathi zizofika lezi. So uthi into engizibuza ukuthi bangifika ngabe ngiyothola ukholwa sekhona na, or ngiyothola senihlanganisile nathi masithathela sidibanisela impilo iqhubeke. Ngizothi masingadibanisi, masimene esivumeni sethu. Mayibonga inkosi. Masimeni kuphi? Esivumeni sethu. Masibe yileyo ngcosana ethi ngiyobekezela, ngiyobekezela Jesu, ngiyobekezela. Mayibonga inkosi. Bekuhlubuka abanye, bekushiya, bekudela, uthi noma bekudela, uthi mina ngisoze ngakudela. Mayibonga inkosi. Sizolandela, sisho njalo, sizolandela, simlandele. Isimo siphikisana nawe, kukubi, kunzima, kodwa ngizothi bambelela, ngamyeka uNkulunkulu, ungamncami uThixo, ungamncami, hlala kuye, umethembe. Mayibonga inkosi. Umethembe noma ubone ukuthi isimo asithembisi, kodwa umethembe. Mayibonga inkosi. Mina uNkulunkulu ngimthemba ngento ezinkulu ezingaka. Mayibonga inkosi. Lokuthi kunye lokho kubona ngathi akayenzeki, kodwa ngisamethemba nami, ngithemba ngento ezinkulu uNkulunkulu. Ngizothi ukukholwa kwakho makungapheli, makungafi. Mayibonga inkosi. Cela nje ukuqinisa leyo ngcosana ethi bese ngithi ngiyayeka, bese ngithi ngiyayehla ngiqola. Ufike kahle, wafika ngesikhathi lapho ngikhona, ngithatha umhlangano phakathi kwami. Ngithi ngiyashiya phansi, ngizothi ungayeki, gijima uzela ngaphambili, ungamyeki uThixo, ungamncami. Sinkwa sikhona, isinkwa singekho, impahla zikhona, impahla zingekho, ungamncami uThixo. Sukume simeni ngenyawo egameni likaJesu. Abathi ngiyawadinga lamandla, ngiyezwa ukuthi ngathi ngiyaphelelwa, moya wami uyashona phansi, gijima uze ngaphambili. Abathi lamandla ngiyawadinga, ngiyawadinga lamandla, moya wami uyashona, shona phansi, moya wami uyashona. Nakuba ngizile namhlanje, angazi ngize kanjani, moya wami ushona phansi, ngathi ngamyeka lo Jesu, ngathi ngamhlubuka. Ngizothi ungamhlubuki, vumela thina sikhiphe kulomgodo kuwo namhlanje. Sohlisela indwangu ezimadlephulephu, sizothi phakama kulomgodo kuwo, sizothi sukuma, sukuma. Ngeke ufe wena, ngeke uzufe, uzophila, uzophila. Ngiyazi kuzwakala ngathi uzofa, ngeke uzufe wena, ngeke uzufe. You will not die, you will not die, you will live, you will live. Uzophila wena, uzophila, uzophila, uzophila. uJesu uzele wena, uJesu uzele wena, uzele wena uJesu. You will not die, you will not die. Khona uJesu okuthandayo, okukhathalelayo. Into ngizokukhuthaza ukuthi don't change your confession, don't change your confession, don't change your confession. Le yakuletha la ngaphambili, ngelinye ilanga wayizwa ihlabi, kuseseyiya, ayikakajiki. Don't change your confession. Yizwa uNkulunkulu akubamba ngezandla, zumfudumalo kaNkulunkulu emini egameni likaJesu. Haleluya. Ngizonikezela kubaba egameni likaJesu waseNazaretha. Yizwa uNkulunkulu ekuthinta. Asishayeleni uNkulunkulu izandla. Thank you, Evangelist. May God bless you. Praise be the name of the living God. Cela niphakamiseni izandla zenu as I pray. Angazi ukhona ukuthi entabeni ekude phambano esinobuhlungu uthakaphasithi nehlazo ngisithanda sona ngobuJesu wabethelwa kusona ngenxa yami, ngisithanda, ngisithanda.